إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Араб чӀал чирун фарз я, стхаяр. Шариатдин илим къачуз кӀанзавай инсандиз араб чӀал чирун фарз я. Важиб я а чӀал чирун. Амма Къуръан ва суннадин, асгьабийрин, алимрин, имамрин чӀал я. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва Къуръанда: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Гьакъикъатда ам, Къуръан, алемрин Раббидин патай авуднавайди я. Ам гваз атанвайди я амин тир руьгьди, Жабраил малаикди, ви рикӀел, я Мугьаммад, вун инсаниятдиз, инсанриз хабардарлух гудайди хьун патал. Ва ам ачух-ашкар араб чӀалал я. Къуръан араб чӀалал атанвайди я. Юсуф сурадин кьвед лагьай аятдиз тамаш: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Гьакъикъатда чна ам, Къуръан, араб чӀалал ракъурнава, белки куь акьулди кьатӀуда. Яни куьн гъавурда кьун патал пака къияматдин юкъуз лугьун тийидайвал, заз чир хьаначир. Гьадисда лагьанвайди Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: дуьнья малъун, яни лянетламиш хьанвайди я. Яни Аллагьдикай яргъал ийизва, машгъуларзавайди я. Кьуд шейинилай гъейри: Аллагь Таала рикӀел гъун, зикр авун ва гьадаз ухшар авай ибадатар, тӀаатар, алим ва яки алимдивай тарс къачузвайди квачиз. Гьадисда лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Тааладиз низ хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда факъигь ийида, фагьум авай, гъавурда авай инсан ийида. Ва гьакӀни гьадисда лагьанвайди Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: гьар са мусурмандин хиве ава, важиб я, фарз я шариатдин илим къачун. Алимри и шариатдин илим кьве чкадал пайзава. Сад лагьайди, гьар са инсандин хиве ава чир хьун. Яни вичи келима шагьада гъидайвал, адан мана, капӀ, закат, Рамазан сив хуьн, гьаж ва гьакӀа, базардал алай инсанди базардин къайдаяр ва гьакӀа. Ва кьвед лагьай жуьре илимни ам фардул кифая я. Яни бес кьадар инсанриз чир хьана кӀанзава: араб чӀал, тефсир, гьадис илим ва гьакӀа. Ва чир хьухь, стха, ва шариатдин илим къачуз мумкинвал аватӀа, валай алакьзаватӀа, килиг, ви хиве авайди гьа араб чӀал чирун. Ва чир хьухь, араб чӀал чир тавунваз вакай шариатдин чирвал авай инсан жедай туш, хьайи туш тарихда флан кас алим я, араб чӀал чизвач. Чна лагьанай, вири инсанрин хиве авай туш араб чӀал чирун, я ам чирни жедач виридавай. Чин тийизвайда, чизвайдавай хабар кьурай. Яни ваз мукьвал, ваз виридалайни чирвал аваз аквазвай Аллагьдикай кичӀе инсан, алимар, алимривай тарсар къачузвай, гьабурухъ галаз ацукьиз къарагъзавай, илим авай инсандивай хабар яхъ лагьанва. Ва вуна амал ийизва, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, Аллагь Тааладин чӀалаз килигзава. Аллагь Таала вуч лагьанай, чин тийизвай шей чизвайдавай хабар яхъ. Яни фарз я гьар къуз вуна ийизвай ибадатар илим аваз, чирвал аваз, далилдал, субутдал, гъавурда аваз авун. Има Аллагь Таалади хкягънавай чӀал я вичин пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم. Къуръан араб чӀалал, пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, араб чӀалал. Къуръан ва гьадисар виридалай хъсан гъавурда авай, чаз тефсир, баян ганвай асгьабияр арабар я. Гьабурувай тарсар къачунвай табиинар арабар туширбурни араб чӀал чир авурди чпин дидед чӀал хьиз. Ва гьакӀни гьабурулай кьулухъ атай имамар ва алимар къенин къал къведалди. Эгер, стха, ваз и диндиз, килиг, илимдал куьмекиз кӀанзаватӀа, килиг, араб чӀал чир ая. Чи девирда рагьат я гьа, муаллим ви вилик ала, телефонда ава, компьютерда ава. Дуьньядиз машгьур тир ктабар: العربية بين يديك، اللغة العربية لغير الناطقين بها, Мединский курс, ютубда гьабур баян ганва, урусдал рахазва, Абдуллагь Каржавина, Арабский язык, Мединский курс, Мустафа, кхьихь, акъатзава гьанани. Ва гьакӀни маса чӀаларални авайди. Ва пулди кхьейтӀани, килиг, пул харжзавайди гьа, амма жигьад я, амма ибадат я гьа. Ва чизва, Аллагь Тааладин шариат, илим къачудайла, араб чӀалалай башламишун, гьарфарилай башламишун, яни ви жигьад башламишнава лагьай чӀал я. Вучиз лагьайтӀа гьадисда лагьанвайди я: илимдин гуьгъуьниз акъатнавай инсан Аллагьдин рекье авайди та хкведалди. Эгер им чирдайла ният сагълам хьайитӀа, эгер им чирдайла, килиг, ният Аллагь Тааладиз мукьвал хьун, диндал чан гъун, дин чукӀурун, динда факъигь хьун, Аллагь Тааладиз ибадат ийида лагьана. Къуръандин, Аллагьдин каламдин гъавурда кьаз кӀанз, яни халис рикӀив чир ийиз хьайитӀа гьа, дуьньядиз килигна чириз хьайитӀа, ваз жезвайди гьа са дуьнья я, ахират авай туш ваз. Гьадисда лагьайвал, шариатдин илим дуьнья патал, вичи вич къалурун патал, вичи вич хкажун патал, вичиз гьуьрмет къазанмишун и дуьньяда, гьа ният аваз чириз хьайитӀа, женнетдин нина квадач лагьанва адаз. Алимри лугьудай, اللغة العربية شعار الإسلام وأهله. Араб чӀал диндин ва динэгьлийрин лишан я. Къайда авайди я: ما لا يتم الواجب إلا به فهو الواجب. Гьа гьи кӀвалах гъиле кьун тавунваз ви важиб кьилиз акъудиз жезвачтӀа, гьа гьам гъиле кьун, гьам кьилиз акъудун, гьам авун фарз я. Яни илим къачун фарз я, вилик галай и чӀал чирна кӀанзава, гьакӀ хьайила гьа чӀал чирунни важиб ва фарз жезва. Ва гьакӀни чир хьуй, стха, араб чӀал виридалай девлетлу, богатый чӀал я гьа. Фикир це, араб чӀална 12 миллиондилай пара гаф ава, английский чӀална 600 агъзур авайди, француз 150 агъзур, урус 130 агъзур гаф авайди. Тамаш муькуь чӀалар и чӀалан патав гьикьван кесиб ятӀа. Ам ахьтин чӀал я хьи, миллиардни зур, 2 миллиард мусурманди гьадан гафар ишлемишзава ибадатрал. Дуьньяда авай инсанри хиве кьунвайди ам, дуьньядин чӀаларикай сад я лагьана. Тек чӀал я дуьньяда алай дад гьарф авай. 13 легьже авайди, 28 гьарф я, эрчӀи патакай кхьизвайди, чапла патахъ ва гьакӀни кӀелзавайди. 420 миллиондилай пара инсан рахазва гьа чӀалал гьисятда 22-24 уьлкведа. Зайиф, сагьигь тушир риваятарни ава хьи, ам женнетдин чӀал я лагьана. والله أعلم, и гафни пара яргъал туш, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام гуьгъуьна физвайбур парабур арабар я, гьи кьил, гьа кьил араб чӀал чизвайбур я. Вун инглисри юкьва аватӀа, инглис чӀал хъсан чир хьун, вун Азербайжанда аватӀа, азербайжан чӀал хъсан чир хьун, урус патав аватӀа, урус чӀал хъсан чир хьун, яни диндин дават патал им хъсан кӀвалах я, гьелбетда. Ва гьакӀни за эвер гузвайди я, вун гьи уьлкведа аватӀа, гьа чӀал хъсан чирун ва грамотно хьун, мусурман грамотно хьана кӀанзавайди я дуьнья илимрални. Тем более а илимар халкьдиз, мусурманриз менфят авай. Бязи вахтара заз комментарияр аквазва, и араб чӀал ва арабар дакӀанзавай характердал кхьизва. Гьелбетда, им мунафикьвилин сифетрикай я. Яни муъминдин сифетар туш ибур. Ва я ки дуьньядикай хабар авачир жагьил я, Аллагьди гьидаят гурай адаз. Яни муъминдиз араб чӀал пара кӀанзава, Мугьаммад пайгъамбар عليه الصلاة والسلام араб я лугьуз. Вучиз лагьайтӀа ам чаз виридалай пара кӀанзавай чи чешне я, صلى الله عليه وسلم. Асгьабияр пайгъамбарилай кьулухъ виридалайни хийирлу дережа авай инсанар я, афзал инсанар я. Къуръан, гьадисар арабар я лугьуз ва чи дин, яни дуьнья ва ахират бахтлу ийизвай илим, нур араб чӀалал я, ктабар вири арабдал я лугьуз, гьа араб чӀал чаз пара кӀанзава. Яни са гьи ятӀани араб мунафикь я лугьуз, са гьи ятӀани араб фасикь я лугьуз, са гьи ятӀани уьлкведа, са гьи ятӀани инсанри, арабри са вуч ятӀани ийизва, икӀ ийизва лугьуз, квез интернетда гьабур икӀ общий кьацӀурдай инсанар аквада, чир хьухь, стха, абур акахьарзавай, кӀар акадарзавай мунафикь сифетар я. Хабар яхъ чи бубайривай, 100 йис вилик яшамиш хьайи, абуруз чизвай тир араб чӀал вуч чӀал ятӀа, им женнетдин рехъ къалурзавай чӀал я. Им дуьнья ва ахират бахтлу ийизвай чӀал я. ГьакӀ тирвиляй абуру а чӀал чир авурди, кхьизвай тир, кӀелзавай тир, гьа чӀалал рахазвай тир. Вач тамаш сарарал, куьмбетрал гьи чӀалал кхьенватӀа, тӀварар, фамилиярни галаз. Вучиз чпин чӀал авачирни абуруз? Авайди я. Абуруз чизва им вуч чӀал ятӀа. Фикир це, имам ан-Нававиди, رحمه الله, вуч лугьузватӀа: Шафии, Агьмад, Малик ва гьатта Абу Гьанифа, яни мазгьабра вирида лугьузвайди я, Къуръан араб чӀалалай гъейри маса чӀалал кӀелиз ихтияр авай туш. Фаркъ авач ваз алакьзаватӀани, ваз араб чӀал чизватӀани, чизвачтӀани. Ва фаркъ авач купӀуна кӀелзаватӀани, купӀуна кӀелзавачтӀани. КапӀ эгер таржумадал кӀелназ хьуй маса чӀаларал, капӀ дуьзгуьн туш, гьа кьабулзавай туш Аллагьди, سبحانه وتعالى. Ва эхирдай чир хьухь, Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Квекай виридалайни Аллагьдалдиз мукьва, Аллагьдалдиз пара кӀанзавайди, квекай виридалайни Аллагьдикай пара кичӀезвайди я. Яни вун араб я лугьуз, вун лезгидилай вине ава лагьай чӀал туш. Ва гьакӀни чна лугьузвай туш, ви лезги чӀал терг авуна араб чӀал кьуна кӀанзавайди я. Ва зи гаф ам я хьи, араб чӀал виридалайни ваз пара хийир гузвай инструмент я, амма ви гъиле хьана кӀанзава. Эй шариатдин илим къачуна Аллагьдалдиз мукьва жез кӀанзавай, динда факъигь жез кӀанзавай инсан. Ва а чӀал Аллагьдалди хкягънавай чӀал я лугьуз, ам пара кӀан хьун имандикай я ва диндикай я, гьам я лугьуз кӀанзавайди. Исятда за цӀийиз кӀелур аятда вуч лагьанай Аллагь Таалади: квекай виридалайни хъсанбур, виридалайни Аллагьдикай пара кичӀезвайбур я. Шариатда къети къадагъа я, гьарам я гьи ятӀани халкь вине кьуна муькуь халкь агъузарун, ужузарун. И месэлани, الحمد لله, чи шариатда вичин къайдадив, терезди галайди я. ГьикӀ гьар са патахъай вири кӀвалахар чи ислам динда терезди галаз, къайдада галаз ва адалатлу ятӀа. Ва эхиримжи гаф яз Аллагьдин калам Къуръандай ихьтин аят кӀелзава: وهذا لسان عربي مبين. وهذا لسان عربي مبين. Има ачух-ашкар араб чӀал я. Вуч лагьана? Ачух-ашкар, ясный, гуьзел чӀал я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبله كن حيارى، فأتى حبا وجارى، نوره عم الديارى، مرحبا يا خير داع. بلغ الدين القويم من لدن رب عظيم، فاختفى الشرك العقيم وفشى الحق وذاع. أيها المبعوث فينا يا إمام المرسلين، قد نشلت التائهين من متاهات الضياع. مجدنا جاز الفضاء، نور الكون وضاء، صرحنا أضحى مضاء، شامخا مثل القلاع. خاب من ينسل منك أو يحيد الدرب عنك، سينال العيش ضنكا والمهنى من أطاع.